Yer, mwa ek bann dirizan Parti Travayis, e nou ek bann supporter, nou'nn al met depoz zerb avan Guy Rozemont Square. Apre sa, nou'nn al simitier Sin Zan avek kamarad Paul, kamarad Richard e lezot, pou rann omaz bann dimoun ki'nn mark listwar nou pei enn fason ou lot. Nou ena enn panse spesial pou enn ero an partikilie. Se vre, kouma kamarad Ashok ti dir, bann travayer ti pe dimande. Emmanuel Anquetil, kouma Shakeel finn dir, li'nn prononse ki bizin donn enn konze pou travayer. Me dimoun ki'nn amenn mosion dan Konsey Lezislatif ti apel Guy Rozemont. Nou salie li. Listwar pou rapel enn long konba ki Parti Travayis amene depi 1936 pou respe dignite travayer, pou respekte zot drwa. Enn konba san relas, ki'nn repran, ki'nn kontigne par MMM apre ek kamarad Paul. Apre sa, nou gagn kamarad Ashok Subron, Rezistans Alternatif, e Nouvo Demokrat inn zwenn sa konba la avek bann sindikalis. Mo dir ou fran, mo fier zordi ki mo'nn resi, nou'nn resi ralie Parti Travayis, MMM, Rezistans Alternatif ek Nouvo Demokrat, parski dan ADN sa gouvernman la, ou ena zistis sosial, solidarite ek linite nou pep. Erezman, kouma kamarad Paul fek dir, ki ou finn konn vote dan eleksion zeneral. Ou'nn vot ek enn laraz. Finn fou MSM ek so bann akolit dan poubel de listwar. Pa pou releve sa. Tan ki nou la, zot pa pou releve sa. Zot finn detrir sa pei la pandan 10 an. Seki zot inn fer la, plis ki krim. Kot ou gete, destriksion, koripsion, nepotism, san presedan seki inn arive dan nou pei. Se bann mafia ki'nn akapar nou pei, finn konfiske nou pei. Bondie kone, zis Bondie kone ki kapav ti pou ariv sa pei la si bann la ti retourn o pouvwar. Non selman zot inn detrir tou, zot inn protez bann mafia, zot inn ebranl fondasion nou pei, zordi an lanbo. Ou get sa batiman la, be zot inn kraz so soubasman mem zot. Zordi tout est à refaire. Se nou ki pou bizin tir sa pei la dan presipis, e kouma taler la kamarad Paul finn dir, nou pou koz enn langaz de verite, parski nou pa pou les sa pei la koule ninport ki arive. Nou pou azir an responsabilite, parski nou ena enn obligasion anver nou bann zanfan, anver fitir zenerasion. Nou pa les sa pei la res dan presipis, kontigne fonse. Ou realize zordi, det nou pei enn tipe plis ki 90 poursan. Ou kone ki sa ve dir? Zordi, lor latet sak mama, sak papa, sak zanfan, sak zenes, 530 000 roupi, kouma li ne sa zenes la, ena enn det lor so latet. 530 000 roupi. E lor la, kokin, pa bizin dir ou. E li pa pou fasil, kouma kamarad Paul inn dir. Enn bidze dir ki pe vini. Me nou pou pran nou responsabilite. Parski pou mwa, se pa popilarite, se nou pei avan tou. Nou priyorite, se nou pei. Erezman, nou ena enn lekip responsab, konpetan e ki ena vizion. Mo ti dir li pandan kanpagn, nou pou met lord kot ena dezord. Partou! Partou, vedir partou! Dan tou kwin ek rekwin. Mem dan spor. Taler la, kamarad Paul inn dir sa. Dan spor, ou'nn gagn dimoun pe servi metod MSM. Money politics. Pe fann kas. Ou dire MSM, ena dimoun, kouma kamarad Paul finn dir, pe rod fer demars pou nou pei sispann depi Zwe Olinpik. Me zot pa realize ar ki dimoun zot pe gagn zafer. Apre zot koz sas o sorsier. Pa sas o sorsier ki nou pe fer. Sas o vwayou ki'nn detrir sa pei la. Zame ankor fodre pa sa rearive. Nou obzektif se fer Lil Moris revinn enn pei kot ou fier ou Morisien, ou fier nou pei. Ena pe fer demagozi, kouma taler la, kamarad Ashok inn dir. Enn ti pwagne sa, hein? MSM. Li ena kas li, li pe pey dimoun 24 lor 24 dan sa enn tres, avoy bann fos mesaz lor rezo sosio, pou anpwazonn nou lespri. Kouma taler la, Ashok inn dir, li dir, "Wi, sa pa'nn fer, sa pa'nn fer." Les mo fer ou rapel. Ou kone zordi fer 169 zour ki nou o pouvwar. 169 zour. E nou'nn fer boukou dan sa 169 zour. Pa kapav fer tou enn sel kou, li inposib. Nou manda pou 5 an, li. Les mo donn nou de trwa lexanp. Premie zafer nou'nn fer, nou'nn bizin fer enn odit, premie priorite, enn odit pou get sitiasion finansier nou pei, dan ki sitiasion nou pei ete. Zame nou ti krwar. E kone dan konbien zour nou'nn fer sa? Dan 26 zour, pa mem enn mwa, dan 26 zour, mo finn dir ou ki sitiasion ekonomik nou pei ete. Leta lekonomi. E tou Morisien kone zordi. Gaspiyaz, piyaz zot inn fer. Zot inn defons lakes. Zot inn fer enn det ki pa kapav soutenir. Ou kone ou kan ou pran enn loan, kan ou fer enn det, bizin repeye sa det la. Pena nanye gratis. Zot inn inprim lamone. Zot inn fane fer ou krwar li pe donn ou kas, ler gete ou kas mem ki li pe done. Li'nn inprim lamone, kokin lamone. Dan Covid, kan ou pe mor, zot pe kokin lor medsinn. E zot inn fer enn politik de vanzans. Parey kouma Betamax, BAI ek lezot, e ou'nn bizin peye par milyar. Mo trouv Baden koze, li pa dir ki so responsabilite dan fer gouvernman perdi kas. Lor la zot manipil sif. Zot manipil sif ekonomik, fer ou krwar inpe pei la prospere la. Se nou ki pou bizin redres sa lekonomi la. Deziem priorite, kouma kamarad Paul inn dir, nou bizin renegosie deal, retourn nou souverennte lor Chagos. Lansien gouvernman inn fer, on dirait, lokater, propriyeter pe vinn lokater. Nou bizin renegosie. Nou dir ek an Angle, fode souverennte li konplet, san lanbigite, nou bizin retourn nou Chagos kot li ti ete avan avek Moris. Li pran boukou letan, nou letan pas boukou ek sa. Kamarad Paul kone, lezot kamarad kone, nou fer reynion lor reynion, diskision. E mo kapav dir ou, mo konfian ki deal la pou fer, nou lor bon sime. Trwaziem priorite, kouma nou gagne, nou ti promet 14em mwa. Be kisannla ti kone lekonomi kot li ete? Kisannla ti kone pena kas, non selman pena kas dan kes labank, be lor la ena trou. Nou bizin gete kouma pou fer. E nou fer nou maximum. Malgre ki zot inn defons lakes, plis ki 90% travayer ki tous mwins ziska 50 000 roupi finn gagn 14em mwa, malgre tou. Nou ti dir nou pou bes pri lesans ek diesel. Mo trouv sa bann ki pe fer, kouma kamarad Arvind inn dir, par deryer MSM sa, hein? MSM pe finans tou ladan la, an kasiet. Zot dir, be pa'nn bese pri lesans, selman nou pa'nn kapav bes li kantite nou ti dir nou pou bese. Parski pena lamone, ena det STC. Ranpli det par milyar. E nou redonn net de nobles nou parlman. Ou get parlman zordi, konpare ek sa goalkeeper la. Li pe kapav travay kouma bizin travay. E nou ena enn speaker, enn madam speaker, ti fer nou fier. Ou kone, lot zour la, mo ti al Komision Losean Indien, mo zwenn Prezidan Sesel, Ramkalawan. Mo dir li, to ti dir, Morisien ankor sovaz dan parlman. Li dir mwa, "Wi, sorry." Li dir mwa selman, nepli koumsa aster. Mo dir, "Wi, aster, ena bann dimoun ki fer nou fier dan parlman, reponn kestion." Pravind Jugnauth dan parlman, li reponn enn kestion kikfwa de kestion. Mwa, lot zour la, mo'nn reponn tou kestion ki ti poze dan 26 minit. Arete, va dire, koze pou nanye, pou pa reponn kestion. Parski Pravind Jugnauth, so problem ki ete, tou kouyon kapav reponn enn kestion. Me kan gagn siplemanter, li pa fouti reponn. Lakoz sa, li fer enn long repons pou pa bizin reponn. Zordi, siziem zafer nou'nn fer, nou'nn donn Banque de Maurice so lindepandans. Banque de Maurice ena aret inprim larzan, parski kan li inprim larzan, se linflasion, se ou ki pou pey lepo kase. Zordi, roupi inn aret devalie. Nou pe kontrol linflasion parski nou bizin kontrol pri. Nou bizin ki pri bese. An mars lane dernier, zot dir inflasion ti 5.8%. Ofet, ti preske 10%. Azordi, enn lane apre, linflasion 2.5%. Me nou pe osi asire, kamarad Michael Sik Yuen pe osi asire ki pa pe fer bann profi eksesiv, pe kontrol inpe lor bann prodwi inporte pou ki ou kapav aste ou manze kouma ou bizin aste. Lot mezir, setiem mezir, nou ti promet nou pou reintrodwir trwa kredi dan HSC pou ki okenn ou zanfan napa abandone lor ledikasion. Witiem zafer nou'nn fer, nou'nn fer lasiz ledikasion, parski nou le sak zanfan gagn ledikasion ki bizin pou li kapav fer fas a bann defi ki pe vini devan. Neviem zafer nou'nn fer, se redonn DPP so lindepandans. Garanti par Konstitision sa. Ou rapel ki zot inn fer? Zot pourswiv DPP sa enn kou la. Komiser de polis pe pourswiv, dan okenn pei pa'nn arive sa. Nou'nn redonn li so lindepandans. Pena okenn interferans FCC zordi. Lapolis, avek le nouvo komiser de polis, pe fer so travay kouma bizin an tout lindepandans. Nepli ena komiser de polis ki pe koz zel. Nepli ena komiser zel, ena enn vre komiser de polis. E li pe pran lord depi Angus Road. Li pe travay, ou'nn tann dir striking team aster. Bann la nek vini rant dan ou lakaz, fer Morisien per. Rantre kraze. Met ladrog dan ou lakaz. Tousala finn fini, du passé, pa pou ena. Morisien bizin santi li, li dan so pei, li lib dan so pei. 12em zafer nou'nn fer, se met enn azans modern avek tou pouvwar pou amenn sa lalit ki bizin amene kont ladrog ki pe touy nou zenes, pe fini nou pei zordi. E nou gagn gran koudme avek kamarad Paul dan sa lalwa la avek Attorney General. E la nou pou fer bann reynion pou fer sir ki nou fer seki nou dir nou pou fer. 13em zafer, pa bliye sa, personn pa pe ekout ou telefonn zordi. Personn. Personn, nou lib. Pena bay louke par kamera pe get ou kot ou pe bouze. Bay louke inn fini ale. Aster, zis ou bizin, kan ou le anvi ekout enn zafer lor sekirite, lor teroris, lor ladrog, lor krim, ou bizin al devan enn ziz ansam pou al get permision. Pa Premie Minis ki pou dir ou, "Al ekout sannla, al ekout sannla, al ekout sannla." Bay louke inn fini ale sa. Zordi, MBC nepli enn louti de propagann kouma ti dir. Al get MBC zordi. E ou kapav dimann so direkter. Mo pa telefonn li gramatin, tanto mo donn li instriksion. Li fer so travay an tout lindepandans. 15em zafer nou'nn fer, limaz Lil Moris lor internasional. Nou'nn rekoumans nou diplomasi ekonomik. Mo fier ki an mars sa lane la, Premie Minis Indien, Narendra Modi, inn fer nou le privilez e loner vinn dan Moris pou pou nou fet lindepandans. Mo fier ki mo premie mision aletranze, sete an Afrik, an Etiopi, pou vizit pou Linion, some Linion Afrikenn. E la, prezidan franse ti pou vini, e mo kapav dir ou li pou vini an novam. Deziem zafer nou'nn fer, fode pa oubliye, MSM ek so bann akolit inn kokin ou drwa de vot. Pa les ou swazir ou bann konseye minisipal. Depi 10 an, nek pe ranvway eleksion minisipal. Pa enn fwa, pa de fwa, trwa fwa. Dan 3 zour la, ou pou gagn drwa reswazir ou bann kandida, ou bann konseye pou minisipal. Enn lot zafer nou'nn fer, anrezistreman ki ti ferme an out, nou'nn donn drwa al reanrezistre si ou pa lor lalis pou ou kapav vote ziska dernie ler. Enn lot zafer nou'nn fer ankor. Nou pou fer konte mem zour. Enn gran zafer sa. Arete avek sa zistwar gard bwat, sarye bwat, veye lanwit, tousala bann trik pou kokin, pou sey kokin. Mo felisit sa pep morisien la, parski dan dernie eleksion, zot inn desann lor sime, zot inn dormi lor sime pou anpes bannla sanz bann bwat, kokin eleksion avek rezilta ki nou'nn gagne. Enn kote ou ena bann lekip la, bann dirizan ek bann lekip patriot, lot kote ou ena bann dimoun ki vinn rod detrir nou pei. Kouma taler la, ou vinn dir, mo redir li, ena enn lalians sou tapi ki'nn fer. Me nou fer ou konfians, fer nou konfians. Sanzman, Lalians Sanzman, nou ena lintansion transform Lil Moris. Pou nou pou fer bann minisipalite, kouma taler la, kikenn inn dir, mo krwar Ajay Ganesh. Nou pou fer minisipalite fonksione kouma li bizin fonksione. Lakoz samem nou pa'nn fer PPS. Kamarad Paul, nou'nn koze. Nou'nn fer junior minister pou les minisipalite fer so travay kouma avan ti pe fer. Arete gouvernman santral donn lord. Ena enn gran siklonn inn pas lor nou. Enn gran siklonn. Me selman, mo ena konfians. Ena boukou a fer, reste a fer, me nou res alekout. Get la la, par exanp, taler la de kamarad, kamarad Reza Uteem, kamarad Ashok Soobon koz lor la. Finn ena konfizion kan finn ena gran lapli. Nou bizin aksepte. 4h15 gramatin, servis meteo fer mwa kone ki li pe donn enn warning pou ena boukou, boukou lapli. 5h gramatin, lekol ek liniversite ferme. Nou'nn azir. 8h gramatin, meteo dir pou ena lapli toransiel. Ou rapel flash flood? Me ki nou fer? Nou pa bizin pran nou responsabilite? Nou'nn pran nou responsabilite. Sekter piblik, disaster management, sekreter kabine, Misie Seebaluck inn zwenn e finn deside ki bizin les, swiv enn protokol sa, hein? Pa nek deside koumsa kouma bannla ti pe fer, swiv enn protokol, inn deside bizin les bann travayer, bann fonksioner al lakaz. Me dan enn demokrasi, malerezman, bann Jugnauth, zot inn les biznes Mauritius, sekter prive desid pou zot. La enn travayer, mo poz enn kestion, ki li travay dan sekter piblik, ki li travay dan sekter prive, se enn travayer, nou bizin respekte so drwa. Nou pou bizin amann sa lalwa la, e nou pou amann li apre konsiltasion. Parski bizin enn sel direktiv, travayer bizin kone ki li bizin al lakaz kan bizin al lakaz, parski ena danze. Lapel ki mo fer ar ou, avan mo termine, kouma taler la kamarad Pauline bien dir, fer atansion. Fer atansion, nou bizin vizilan. Pri de la liberte, se res vizilan. Pa les sa bann zourid ek tantakil ek bann tsatwa al kokin ou vot. Pa krwar, eleksion pa gagne lavans. Okenn eleksion pa gagne lavans. Ou bizin al vote, parski nou pli gran lennmi, se abstansion. Al vote pou sovgard nou liberte, pou sovgard nou linite, pou sovgard nou pei. Fer nou konfians. Nou pou redres sa pei la. Nou ena enn manda 5 an, ansam, me nou res ini. Kouma toultan mo dir, enn pei, enn nasion, enn destin. Mersi.